Allah pasal Teva Tumbelang. Iya, itu kan bahasa Teva toh kakak. Jalan Nuri menuju Kale Acai ke bawah masih sepinggang.